сибер ӱнніг хайҷылар, сыйлап учхан хусха тӧӧйлер, сіліг кибіс осхас чирібісті сіліг тахпахха айландырчалар. Ағарып турған ах тасхылларны ах хар пӧрік чох пілбинчебіс. Ах хар пасхан аарлығ хайҷыны ағабыс Сӧмӧӧн тіп адапчабыс. Тылғалап аххан кӧп суғларны, тооза Сайхумны кем санаан? 90 асхан Сӧмӧӧннің тооза тахпағын кем санаан? Аарлығ чир-суғҷыларыбыс, пу кибелісті Михаил Еремеевич Кильчичаков Семён Прокопьевич Кадышевха чарытхан, аның 90 чазына. Аарлығ кӧрігҷілер, пӱӱнгі кӧзідігде илбек хайҷы Семён Прокопьевич Кадышевтің 130 чазына чарыдылған ойыннаң кизекті сығарчабыс. Сағамғы туста піс хайҷы-нымахчыларны истерге чыылыспинчабыс, аннаңар алыптығ нымахтар кизектерін чайаачыларыбыс ӱзӱкти толдырғанын истіп алыңар. Кӧксіме чапсыра тут ойнап чатхан чатханым 100 аймах ӱнніг поладыр. Аймах суғларның чоны чыылысханда, хайда пирем арғыстар. Суғлығ оттығ чирлерде азыр туйлахтығ інек маллар ӧскір тураңар. Азыр туйлахтығ інек малларың пар полза, айраннаң талғанға пай поларзар. Суғлығ оттығ чазыларда асхырлығ чылғы маллар ӧскір тураңар. Асхырлығ чылғы малларың пар полза, алтанып мініп чӧрҷең аттарың пар полар. Орта, орта. Чайалып пӱткен пістің чирібіс кӱн чолынзар чылан парча. Хакас адалған адыбыс хайыс халбас хаҷан даа. Ика. Хуллығ чирлерде ахлап чатхан суғлар хуруп халбас хаҷан даа. Пайлап пӱткен пістің пай чирібісті арачыда турабыс хаҷан даа. Ика. Сасхан туспас сарығ чазыларҷа, хусхун туспас хуу чазыларҷа пастыр чӧр. Кӧк от ӧсче тіп кӧр турзам, кӧк от ӧспес чир полтыр. Маллар оттап чӧрче бе тіп кӧр турзам, маллар оттап чӧрбес чир полтыр. Кӧленіп одырағзаң пастыр чӧрчеткенде, Игір кӱзені кӧр тапхам. Игір кӱзенің тӧзінде одырып алып, читі хыллығ чатханны читі хати сиртіп ойнап турғанда, тасхыл пастары солыза тӱскен. Тасхыл пастары солызып ирткенде, соохтанаң ізігдең тоғас суғ асханда, арбын чазылар сыбырылыс турған. Арбын чазылар сыбырылысып ирткенде, хара хуйун тербенҷілей ури тартылып, хара тобырахтығ Хан тигірге кӧдір тастап, Игір кӱзенің тӧзінде чооғын мағаа искір тур. Хаҷан-хаҷанох мының алдында пістің пайлап ӧскен алтын кӱстіг пай чирібіске чапланып кил турған чаплылардаң пістің алыптар тоғыр харбас чаалазып турғанда, пу арбан чазыларда илееде кӧп пістің алыптарыбыс чатлап халғаннар. Аннаңар олардың аттары, солалары ундутпазын тіп, пу Игір кӱзенің хабырғазында пічік пазып алып турғыс салғабыс. Чирібісті пӱдіп чідедір, чизібісті тазып чідедір. Чирнің пӧзігі ах тасхыллар ӧслеп парған турлап чідедір. Суғның чалбағы ағын суғлар ах тасхыллардаң ыылызып, солызып, 60-70 турлап ахлап чадырлар. Ойлар, хырлар ӧслеп парған, ойым кӧллер пӱтлеп парған. Ойым кӧллернің тӱбінде ойтар палыхтар ӧслеп чідедір. Ағас тазы ӧслеп парған, час тайғалар чайхалзып турлап чідедір. Час тайғаларда харыстыхтығ аңнар ойлап чідедір. Ханаттығ хустар учухлап чададыр. чӧрчедедір. Ах сынның алтында Ах талай суғ ағыпчададыр. Ах талай суғ ағып парған чирде ах парчалығ ах чазылар. Ах парчалығ ах чазыларда асхырлығ чылғылар чӧріліпчедедір. Кӧк парчалығ кӧк чазыларда поғлығ інек малы чайыл парған оттапчададыр. Чирнебі Ах талай сынай, хастығ, халыхча чуртапчададыр. Ах талай суғның хастында халых чон чуртапчададыр. Учы-хырии кӧрінмес улуғ аал турчададыр. Улуғ аалның ортазында Ах пайзаң ибі турыпчададыр. Ах пайзаң ибінің алтында ах чилінніг ах сабдар ат турыпчададыр. Ах пайзаң ибінің істінде ээзі, халых чонның пигі, хадыр малның ээзі Пиҷен Арығ чуртапчададыр. Пиҷен Арығның туңмазы ада-іҷедең хада сыххан Іҷен Арығ 6 частығ туңмазынаң хада чуртапчададыр. Пиҷен Арығ, Пиҷен туңма хада анда чуртапчададыр. 6 частығ туңмазынаң. Пиҷен Арығ, Іҷен Арығ, ікі пиҷе туңма. Хыс сині чіт парыбысханнар. 6 частығ оол туңмазы иртен турып, пасха олғаннарнаң хада иирге читіре ойнапчададыр. Айлар алызып, алызып, 6 частығ оол туңмазы иирге читіре ойнап, ибзіне киліп, Іҷен Арығ ас-тамах столына турғысчададыр. Пиҷен Арығ ӱзерін анда азынып одырчададыр. Айлар алызып одырчададыр, чыллар чылызып, чылызып одырчададыр. Минің нымахтың пастағын тоостырим. Піс пу чыл анда-мында чӧр, пістің Семён Прокопьевич Кадышевтің, мин сағынчам, чарабас піди чоохтанарға, пістің Семён Прокопьевич Кадышевтің адына тирге. Мында, я, Пётр Васильевич Курбижеков, я, Янгулов, я, ниме, Добров, пістің Бурнаков, Апанис, пістің хайҷылар аттары кӧп. Оларның уламох кӧп, ниме, алыптығ нымахтар, я, прайзын улуғлап, прайзына адап, пастағы сарын сарнапчабыс. Хайҷыларыбыс. чылғылары Пасха ханның чирінде мағат, Пасха ханның чирінде мағат. Адарҷанның кӱлӱгін чыны кӧзідіп. Ол ікі талай хылны хағындай, Адарҷанның алыптары тіленҷілей. Тӱбеде халых Тадарҷанның чуртазы, Иренек матыр Тадарҷанның чулазы, Тадарҷанның улуғ чулазы. Чарых кӱннің тезіне чазының одын ӱзепче. Чахсы кӧгліг хучтасха чӱреемнің ӧркізі. Сыхтығ арығ ӧкчелерде сыххан пар чӧліненҷең. Саңай маңа тынчыхтасха сарлап-хайлап ноға чӧрмеҷең. Чарых турғы чайылысхандағ, чазызы сіліг хакас чирі. Частығ чирі удалы чыдыр, ӧскен чирім хакас чирі. Хызыл турғы чайылысхандағ, хырлары сіліг хакас чирі. Хызыл хал чирі мындалы чыдыр, ӧскен чирім хакас чирі. Семён Прокопьевичтің тахпағы «Ӱзік». Алтығлығ чадығаны мӱнні хан тигізер кӧдіре ле турзын. Аарлығ минің ӱнім кӧп чон исте ле турзын. Читіғлығ чадығаны мӱнні хан тигізер кӧдіре ле турзын. Кӧгліг минің ӱнім кӧп чон тыңнап ла истіп ле турзын ба. Часхыда кӧӧ тапсап чатса, часхағастарға кӧк пӱрізедір. Хайҷы кізі хайлап чатса, кӧп чон тыңнап ла истіп ле турадыр ба. Икі, я, андағдыр. Арығ кӧк хус тапсап чатса, ах чазыларға ху тӱзедір. Сарынҷы кізі сарнап чатса, аймах чон тыңнап ла истіп ле турадыр ба. Икі. Икі. Аарлығ кӧрігҷілер, сірер Семён Прокопьевич Кадышевха чарыдылған иирдең ӱзік кӧріп алдыңар. Ол саблығ хайҷы-нымахчының тӧреен аалында чоохчылда ирткен.